Sut wyt ti? Fi'n iawn, diolch. Mae pethau'n dda ar hyn o bryd. Mae gen i gariad. Mae'n perthynas yn gwneud i mi deimlo mor hapus. Mae treulio amser gyda hi yn gwneud i mi deimlo'n hapusach ac yn hapusach wrth i mi syrthio mwy a mwy mewn cariad gyda hi. O'n i'n arfer poeni am golli'r teimlad yma. Mae fy nghalon wedi cael ei thorri o'r blaen, ac mae pethau eraill sy'n fy mhoeni i hefyd. Roedd yn arfer gwario fy arian poced i gyd arni, ond roedd ni eisiau gwario peth o'r arian arna fi fy hun. Ydy hyn yn fy ngwneud yn gariad drwg? Roedd y pethau yma'n penteri ar fy mhen fel pwysau enfawr. Roedd ni angen rhywun arall i mi ofyn am help. Dyna pryd y gwelais boster Meic yn fy ysgol. Gallwn ffonio neu decstio i sgwrsio. Gallwn sgwrsio gyda nhw ar gyfrifiadur hefyd, ac roedd hynny'n well i mi. Felly dyna wnes i. Dangosodd Meic i mi fod fy problemau yn llai nag yr oeddwn yn feddwl, a gallwn rhoi trefn arnynt. Dysgais y gallwn wneud i'n cariad teimlo'n arbennig, heb wario arian. Ac unwaith i mi sylwi bod fy problemau i gyd dan reolaeth, roeddwn yn gwenu unwaith eto. Dywedodd Meic wrthyf gysylltu â nhw eto os byddaf angen rhywun ar fy ochr i. Mae Meic yn rhywun ar dy ochr di, 8 y bore nes hanner nos, unrhyw ddydd yr wythnos, bob diwrnod y flwyddyn.